Mi dice che abbiamo in collegamento un altro ascoltatore, sentiamo chi è. Pronto? Sì, eccolo. Son Nereo. Buona domenica. Nereo Bruseghin da Montebello. Ma vuole un attimo descrivere? 48 anni, operaio specializzato e concerie con la grassola e piovene rochete. Le stavo giusto chiedendo di descriversi un po' per chi non la conoscesse. 80 e pasa ore de straordinari tuti i mesi che a vaca! Attenzione, no, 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 no. Ghe go col mondo, ghe go col mondo intiero. Sento una notisia. Cos'è? Luca Cordero di Montezemolo, sì, sì, che a vaca, no, attenzione, attenzione. Fasa, smasa. Ah, no. Ah, xe stato. Sì, me lo racconti con la sua calma. Xe ndà a Ferrari, totosi. Sì. Me saria un po' roto i coioni, no, de fare, eco, diciamo, di stare a Ferrari. Sì, forse l'hanno un po' mandato via. Quasi quasi a dago e dimisioni, me licensio. Forse Marchionne lì. Sì. Bene, ga dito, sior coso. Marchionne, sì. Ga dito, non facciamo neanche una pence, non facciamo neanche una piega. Bene, una pence. Cortesemente, passi dal segretario, passi da impiegata, qua, sì, si faccia fare i conti della liquidazione. La buona... Perché fare? Dice che si era dimenticato. Xe vegnù fora una risma de carta de foia 4 intiera, che a vaca! No, no, piano, con la sua calma. 27 milioni de liquidazioni! Che a vaca! No, no, con calma. Xe un insulto a quei pori desgrasiadi de operai che lavora. Un pochettino, un pochettino. 12 ore al giorno, sì, se no xe 14! Se el sotoscrito Nereo Bruseghin da Montebello, 48 ani, operaio specializato, concerie con le grassoe, piovene rochete, che a vaca. No, gli dico, sì, sior paron dae bee braghe bianche, il sottoscritto si licenzia. Sì, quanto le darebbero? E me dà na pisa, margherita, na bira media e sì e no, e moncino oferto, che a vaca! No, no! Ti diamo 27 milioni di euro, sì, basta che non ti vai dalla concorrenza. Eh sì, per quello, vedi. Ma ci ghe lo fa fare andare a concorrenza, che a vaca? Oltre 27 milioni per il disturbo, se vuole c'è anche una scontistica riservata per i prodotti del gruppo. Sì, quindi Fiat, Ferrari. Cioè, se va torse na Panda usata, capì, ghe fa el sconto. Che a vaca! No! Va bene. Grazie Nereo, grazie Nereo, risentirci. Ciao, ci vedremo. Verso il disco di bianco gessato. Eh sì, signori miei. Ciao, sono Monica. Una canzone di quelle